Stop Junta, building better Africa. Moseiwa Miano no Seiwa Lero ndiosanga kwambiri choyamba nipeleke ulemu kwa salutation paper somewhere there. I was so used to saying former first lady, but now I think she's a former first lady. Ulemba first lady, Professor Gedru Mutarika Ulemwanu, Ulemba Right Honorable Jenny Ansa SC, Vice President of the Republic of Malawi, Ulemba Right Honorable Enoch Jihana, Second Vice President of the Republic of Malawi, Bamba Mutahai Mbuluga Ulemwanu, Kadoya, Mani, Mbela, Chikwa Maembe, Makamaka, Honorable George Aponda, Ulemwamanu, Anda Ulemwa, ndio sanga kwa Lero, kugwera kuno ku Mulakho, kulilicheze pang'ono, komanso kulisangalale. For the last 6 years, as you know, sikachoka pano, anyamata amanipelekeza, achinyamata mpaka kumsingi kwacho wanekuja, kutuja, amanipelekeza. Ndeti Wayankhula yitu through the window, chimala chonse amafunsa amadandula kuti njala. Ndipo ine kabla kunyamabe nimamva kuwawa kwambiri kuti ana akupulika njala kwa palibe chimene ngachite nthawi imeneyo. Koma tsopano ndiosangala kwambiri kuti posachedwa pano njala itha, chifukwa tikugula 200,000 metric tons ku Zambia. A Minister of Agriculture and my official owner natuma ku Zambia zulo Wayankhula agwira zonse za ntengo za transport zonse zagwirizana. Posachedwa pa chimanga chiyamba kubwera kuno, koma ndi disappointed kuti anthu ena mafarmers amuno Malawi ayamba kudandaula kuti chifukwa chanyi mukugula chimanga ku Zambia pamene kuno chimanga chili kuno ku Malawi. Koma chimanga chimene amachibisa all this time, amabisa chimanga andukhala njala, amabisa kuti mtengo wa chimanga ukwere. Ndiye tsopano ataona kuita ula chimanga kwina kwanje ndakuna kuti atala kwa ife tikagula chimanga chimene sinakudziwa kuti muno munali chimanga chinali kubisa. Anzanga Malawi, sometimes let's try to be patriotic, Tisamanganiza kwa nthawi yonse ya makobi nthawi zinatinganizira anthu anu. I think for somebody to accuse me of ordering maize from outside when there was maize here and they had it
the highest form of utter nonsense. So this time, Mukamari Pekeza, Kumati Njala, Adaji, Ndikuza Nkuri, Njala Ita Posa Cheda Pa. Next week. Kene Nikawangeza Zuma Kirika, Niponika Kizazuma Njerwa. So I do what I promise, and I promise what I do. The church we do sanga kambi kubya kuno mambo kuno ni tokoze abalanga kuno ku Rome belt kama vote mnani pasa mavojo ambi ndikuizima kwambiri mupitirize zimenezo koma asathokoze mitundu yonse Malawi maligino onse ifo khanda Rome kasena kayawo atumbuka khanda ngone khanda atonga alambya onse achewa onse anandibona kupanda kisango onse anabona onje nfamuze kuti ine sinasankhidwa ndi mitundu umodzi ayi nasankhidwa ndi mitundu yonse muno Malawi choncho ineyo ndithanza mitundu yonse mosasankha to the extent that I'm able to do so. Wayankhula behind my back, ndikumva zimene zikuyankhulidwa mundipase mpata pang'ono ndiyesese kukonza dziko lino. United inherit a very difficult situation. And how bad things are. Having been inside for 2 weeks, how bad things are. Things are very, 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 very bad. Extremely bad. Then we remember one day, when the pastor support, it's like they demand so much from me at this point, because I don't have the capacity to give things to everybody, nor do I have the capacity to give a job to everybody at this particular point, because the job list is very limited. So bear with me. I'm doing my best. And I'll try to be fair to everybody as I always do. So, nizimele. Chachitatu, kitokoze Mulungu kuti takumanaso chakino after 1 year. And at now, last year, safika kuno ku 2025. Ambuya natenga kwa hivyo tozo kwambi kuti ambuya atisunga to celebrate 2025 ikuti nziko kwambi kitamane Mulungu choncho tikaya anthu achikhulupiriro ka anthu okondana konse kuno kulomebeo titikondane onse komanso tikonde mitundu ina imesi kulomebeo tikondane ndi anthu onse amuno Malawi chifukwa tonse ndi Malawi monga anaka muzipanda kuti palibe mlomwe chewa mtumbuka kapena ngoni ali Malawi. Choncho chikachika choncho magaza atuka abantu ofira
with my lifeblood, Spartanso, Magazi Amakao Siana, Ye Chonchoa. Commander Zomwe is that winner. Komakunga take we can be at the bus and part of our winning in my Wayankhula. So I think Sigari Wayankhula, Pavina and Wakubina. And to Dr. Musanga Wami, Zimen Wayankhula, Koma, Munigi Pangon, Zio Wami, Zigon. Yeah, you can't talk on that, Okora, if you don't say, come and do those Kaukana, come on, so Yambe could be on Chilogami. Also, I get up at Tipes of Federeza. You go pay Pamala. Waiting like a way, Manda Federeza. But also, the limit, one pump by me. Chachama so Sakai Jala. Comanso Makol. We are here January 1st. School fees, secondary school, Lake Primary School, Zika Zomwe. Sede funa kujoma ku school kukawa kachaso osabila ku school ai mukatero kitana, and I mean it Komasa makolo ma fizika aulele baide excuse kunilebe school fee Indikadapeza pamuzipena pache pai makolo kwa mwana alibaira akusema bao sabile ku school yuri baso kitona kwambi. I want discipline in this country. Without discipline, zikono singabile pasogolo. Commercial education, zikono sibila basogolo ai. Chanjo tonse libizane kula kusukuru apunzisinso mesese kwa mbili. Next time, sinifuna kuli pa MSc kupambana to 55% dumanya dira. DBB oye, I'm sorry. Mulakho, it's in the blood, the DBB. As I say, Shinifra Kujoma, we're going to be able to go, Club Junta, building better Africa.